Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyar zedún Rohingyar activist ókkol asé, yá oinno oinno zat ókkolor ziín insaniyotor báfa sinta goré dé asé, ítarar hañsé ekká dé añár fokkóttu message diya zar. Añí óilam dé uggúa Busidong Tammin Congor 10 MB re Bihar rastattú góliyaré ziyán Tammin Háli hoó, yíanot táki dé uggúa manúic. Sef Tilla bóli añár namman hoó nozar, añár bafor namman hoó nozar. Yar baade zaiyóre 17 tarík, 5 mac, 2024, aijja cúkkurbar. Beinna 9ta bazibar age Mog bagi aiyóre Tammin Cong, Keprudong, Aifara diniyanor mazé ítara manúic ókkolóre góttu nela di féler, maincór biçar mazé gáñthi ókkol kurer. Yá manúic ókkolóre guli ókkol marer. Foóila first zibá guli maijjé, ibá óiye dé bafor nam Atur Rahman, fuar nam Lottur Rahman. Abiyata fua ór gaat guli foijjé, ibá guli háiya farar mazé asé. Yar fore zaiyóre manúic iín fum mikká zai no fare, fosím mikká zai no fare, doin mikká zai no fare, uttor mikká zai no fare. Toi duniyar mazé zedún insaniyotolla báfa sinta goré dé siyasi levelor manúic ókkol asé, onorár hañsé át zur gorí, át zur gorí ar ekkán message diya zar dé. Añárar Tammin Cong Keprudong hoó dé fara idiniyanor mazé oinno oinno farar manúic aiyóre sáhara loiyé dé asé, ziyán Nacinnong hoi asé, bicí manúic mari félaiyé Nacinnongottú. Kintu kissú manúic baiccé dé iín añára farat asé, ziyán Monikul hoi asé, Monikulottú yó kissú manúic mari félaiyé, ar kissú manúic baiccé dé, taráu añára Tammin Congor dé Keprudong mazé sáhara loiyé dé asé, ziyán Bozzuan Cong asé, Bozzuan Cong mazé ziín family accíl, itaráu kissú manúic añárar Keprudongor dé Tammin Congor mazé sáhara loiyé dé asé. Te ehón manúic iínor honó safety security nái, manúic iínoré kura mara fán mari féler. Onorá duniyar levelor mazé zará asó, ítara manúic iínor safety security diba bóli añí acá ummid gorír. Hás gorí onorár hañsé e message sán diya zar. E message yiánoré onorá ze zintú fo, zedún group bát asé, zedún social media asé, éilla zedún hóbora hóbori hoó dé asé, Al Jazeera foijjonto añár message sán foóñsai dé onorá bekkúne. Tammin Cong, Keprudong, Nacinnong, Bozzuan Cong, Monikul, e fañsá farar manúic iínor safety security nái dé tolla, onorár hañsé ekká dé message dir, message sán onorár hañsé ki foóñse náki no foóñse, yián no zanir, netor komzuri saippá. Toi message yián bóridde hañsá, yián onorá tok foóñsaite bicí mehénnot, bicí kucíc gorá foribó. Toi Allah zodi modot gorédde óile, Allar sáñt loiyaré, Allar rahámot loiyaré, e message sán duniyar mazé onorár hañsé foóñsibó de yián acá ummid rakír. Ar UN foijjonto, UNHCR foijjonto e message sán onorá foóñsai do. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.